Kardom don marli atum, lasi pining ave thuke neli sitame botor meme apotsi kumbor chemar lo pring pensi pirthe abirta thanponpo. Athe non malom nini thom lo neli sitame okpran meme, saline abong abong lo neli kevek, lapen ke neli ni milumbong thuke bijina pumong si parbang het lo. Setame kopu lang jo, birta kethan abang ke neli sitame neli ning hangpik apotsi lapen labang ke neli ke keso le tikrup sitame pe kumbor arlo pen sitame neli abang ke heloipo, lasi pini abang ke ilitum chethanpon sinang. Non malom itum viral piklo, inut abangphu, inut arleng kechar lo, alangli tangka bank along 20,000 chulai damji pu amat bank asor domang pipedet. Je alang mena tangka ta kali, angjirpi atangka pusi pu. Si amat alang ulai damji pu pipedetlo, approve nangpaklang-un puko. Amatsi approve ponji pu ke abang ke. Kethitang arpum tuk pame amat arangpo sitame parphang pon tan ma ho damsoi a-bank along. Lalo lasi labangso aputhak ilitum chethanpon sinang. Lasi lake konat lo ma pulo tangte Orissa along lo, Odisha along hadak Keonjhar district pu Dinali pu arong along lo. Halabangso abangphu amen ke Jitu Munda pu henlo, arta ningkan 50. Lasi alangli Gramin Bank along, alangli angjirpi atangka, angjirpi amen ke Kalra Munda pu henlo, 56, chevoijuilo. Si labangso atangka 20,000 sose do, si alangli abang ke ke-en damji, kartok damji aphansi damlo. Amatsi abatai tin le dam sitame bank asor domang pudundun tho. Je abangphu nangpaklangnon, kali pulo tangte approve nangpaklangnon, a-documents nangpaklangnon pu pu tho. Amatsi ke labangso abangphu abang ta aphu arting chenlo. Alangli ke kacharli ta ave, inut tribal amonit. Kethek sitame thangnat ta ave. Anut kaprek aphan le chokha nang ta tangka alam lo jo. Tangka avesi alang ke tangka kartok damji pulo ke. Seta anut kaprek aphan chokha nangli pu kopulo ke tangka kepipo ke. Amatsi abidi kejutlo, penang an matha matha, amatsi aphi abang ke pisi klemlo ma pulo tangte. Amena amatsi dam ahilik tuk dam amat angjirpi kethitang arapi thok ho, arapi dosoi chot setame alangli phurphlutlo. Pon amatsi aphi abang ke pisi angman omte bank along thok damsoi. Si labangso police atumsi intervene dunlo pusi pu, police atumsi aphi abang ke khang dunlo, yatlo. Amatsi bank asor aphan ta papitoilo pusi pu. Si aphi dak bank asor dom sitame kachethak dun alam dolang, sitame aphrang si nanglitum la a-video clips abang langpon tha, alangli rong arjon arjon angjirpi kethitang abang arpum parphang pon tan si kepon. Si la nanglitum labangso video clips langpon chomtha. ତାଙ୍କର ନାଁ? କାଲା। କାଲା ମୁଣ୍ଡା। ହଁ, ଆମର ମରିଚା। ସାନ ନା ବଡ଼? ନା, ଏ ବଡ଼ ସବୁଠୁ। ତାପରେ ଆମେ ଦୁଇ ଭାଇ ଭଉଣୀ ଖାଉଛୁ। କି ନାଁ କହିଲ ତମର? ଜିତୁ ମୁଣ୍ଡା। ଜିତୁ। ତାଙ୍କରଟା? କାଲା ମୁଣ୍ଡା। Nanglitum labangso video clips theklonglo ke dei. Lasi haladak labangso alam aphi abang ke reporter atum kadokave karjupon ahut abang ke kopilo ma pulo tangte, hala bank asor dom abang ke, Gramin Bank asor dom abang chethak dunlo je netum abang, netum ke abang arpum vantano pu ke toite pusi pu. Netum ke bank aron atang dokok pusi approve nangji, mate documents nangji pusi kehang chot pusi pu. Sitame alang abang kopi tong mathalone, kethitang arpum si bank along si vanplutlo pu. Lalo lasi alam abang ke hala kethek avedetlo asarbura abang. Amena lo thekthe ya thekthe amatsi chinedetlo. Bang bank asor approve anon pulo, approve ke alang ke kopisi kethek lang. Kethitang arangpo parphang pon tan an avelo, akethu ketha sitame, asa bidi jutlo alang akethu ketha sitame parphang pon tanlo, thok damsoilo dak. Lalo lasi alang athe pipo ma abang te alang ke akaprek aphan le chokha nang ta tangka ave. Lalo lasi penang an atum ke comment along ke criticize mate penang te kachoro dun atum sitame dolang. Athe pi apot ma pulo tangte, ajat along no official akam along lo pulo tangte, office akam lo pulo tangte, ilitum documents le chosemar non, yat le chosemar non, itum aphan documents nangkehang ason dopikji. Lapen isi a-table pen isi a-table along nangketerek thotsi nangli daksi nangmum janghiji. Lalo athe pi apot ma pulo tangte itum ke kethek kavelo ison pen ke, lapen ke alangtum nangkeklem sitame nangpangkre piveji. Lalo lapen anut kaprek an jongsi chokha-lo pulo tangte ilitum tangka abang damkrutji. Emena jongsi damlo tangte table alongsi nangpakan daji neliphan putula asonsi, lapen anut kaprek an chotoilo tangte tangka abang damkrut. Jo lapuson. Thik lapuson thakthak si non labangso sarbura sitame tangka avedetlo. Amatsi amena damlo, table along kepakanlo, kepakanlo, kandor ma abang ke kethitang arpum phurphlut amat thok amsoi hadak amat. Jo lapu. Lalo lasi ilitum apirthe along ke lapu henlo. Lasi documents nangkehang tap nangkehang proof pensi penang an atum ke ilitum theklong mena tangka sitame chiulai longle pong titi sitame do. Mena tangka chiulai aphan tame kesung sitame ilitum chethek pon longlo pi pulo pulo tangte documents kepi pon thekthe pen ajok. Jo lapu. Lasi non sitame labangso abangphu sitame lapusonlo. Alangli keduk thektik, kesung thektiklo. Sitame alangli tangka ke kachortok damji aphan an sitame aphi abang ke approve nangpaklang oi pukok. Amatsi aphi abang ke hilik longphur pame amat bon tanlo lako abang hadak thom soi rapi. Jo lapu. Lalo pini neli thek pen kethan ponji abang ke morning kaprek le ilitum do-an ason sitame chethan pon bomlonang. Lalo kaprek kaprek dopiklang ilitum kachethan ponji abang ke. Lasi neli apor sitame nangkok lapen okpran sitame chepame phun nangde ho, kardom.